បុរសចំណាស់កំពុងស្ទូចត្រីនៅក្បែរមាត់ទន្លេម្នាក់បានស្ទូចជាប់នៅសាកសពមនុស្សស្រីអត់ក្បាលក្រោយពេលធ្វើការត្រួតពិនិត្យឃើញថាសាកសពគឺជាស្ត្រីដែលមានវ័យប្រមាណ70ឆ្នាំក្រោយការវះកាត់ធ្វើកសោបវិច័យបន្ថែមទៅលើសាកសពគ្រូពេទ្យបានប្រទះឃើញមានទឹកកាំនៅក្នុងរាងកាយរបស់សពលោកបានសន្និដ្ឋានចំពោះបងថាស្ត្រីចំណាស់អាចត្រូវបានលូកលាន់លើរាងកាយមុនស្លាប់ តែអ្វីដែលចម្លែកផ្នែកខាងក្រោមរបស់ស្ត្រីរងគ្រោះមិនមានការដាច់រលាត់ឬស្នាមនៃការរឹតបន្តឹងឡើយហើយអ្វីដែលរឹតតែចម្លែកទៀតនោះគឺDNA របស់ទឹកកាមដែលរកឃើញមានភាពដូចគ្នាខ្ពស់ជាមួយនឹងDNA របស់ជនរងគ្រោះជំរាបសួរនិងស្វាគមន៍កម្មការឆ្នៃសង្ខេបរឿងហេតុការណ៍ X-story ព្រឹកព្រលឹមថ្ងៃទី16ខែឧសភាឆ្នាំ2006ប្រជាជនម្នាក់ដែលរស់នៅតំបន់លីងលីងក្រុងយងចូវខេត្តហ៊ូណានប្រទេសចិនបានទៅស្ទូចត្រីនៅមាត់ទន្លេសាវស៊ុយស្ទូចមិនបានប៉ុន្មានគាត់ក៏មានអារម្មណ៍ថាសន្ទូចរបស់គាត់ដូចជាធ្ងន់ប្រហែលមានត្រីស៊ីសន្ទូចហើយទើបគាត់បានទាញខ្សែសន្ទូចដើម្បីទាញត្រីឡើងគោកដោយអារម្មណ៍ត្រីអស់ក្នុងចិត្តក្រោយសន្ទូចផុតពីទឹកគាត់បានឃើញថាមិនមែនជាត្រីឡើយ តែវាជាបាយក្រចៅមួយទៅវិញដោយភាពងឿងឆ្ងល់គាត់បានបើកបាវនោះមើលបើកភ្លាមប្រលឹងក៏ស្ទើរតែហោះចោលខ្លួនព្រោះក្នុងបាវនោះគឺជាសាកសពស្ត្រីម្នាក់ដែលមិនមានផ្នែកក្បាលឡើយគាត់ក៏ប្រញាប់ដល់ព័ត៌មានដល់ប៉ូលីសដោយអារម្មណ៍ភ័យផងនិងតក់ស្លុតផងប៉ូលីសក្រោយធ្វើការត្រួតពិនិត្យភ្លាមៗនៅលើទីតាំងប្រទះឃើញសពក៏បានទទួលនៅលទ្ធផលដូចខាងក្រោម សាកសពផ្នែកក្បាលនិងម្រាមដៃកណ្ដាលម្រាមដៃនាងនៃដៃខាងស្ដាំត្រូវបានបាត់រាងកាយរបស់សពត្រូវបានត្រាំទឹករហូតហើមអណ្ដែតរីឥឡូវទៅផលនៃការវះកាត់ធ្វើកសោបវិច័យលើសាកសពលម្អិតបានបញ្ជាក់ថាស្ត្រីរងគ្រោះមានអាយុប្រមាណ70ឆ្នាំមូលហេតុនៃការស្លាប់គឺថប់ដង្ហើមមិនតែប៉ុណ្ណោះគ្រូពេទ្យបានរកឃើញនៅទឹកកាមរបស់មនុស្សប្រុសក្នុងខ្លួនសាកសព នឹងជាលិការស្បែករបស់មនុស្សក្នុងក្រចកដៃរបស់សាកសពផ្អែកលើលទ្ធផលនៃផ្នែកកសោបវិច័យសាកសពប៉ូលីសបានសន្និដ្ឋានចំហៀនដំបូងថាជនរងគ្រោះអាចត្រូវបានប៉ះពាល់លើរាងកាយមុននឹងត្រូវបានសម្លាប់ប៉ុន្តែក្រោយគ្រូពេទ្យផ្នែកកសោបវិច័យបានធ្វើការត្រួតពិនិត្យនិងពិសោធន៍បន្ថែមរួចមកការសន្និដ្ឋានរបស់ប៉ូលីសខាងលើត្រូវបានច្រានចោលដោយផ្អែកទៅលើចំណុចគួរឲ្យសង្ស័យមួយចំនួន ដូចជាចំណុចអាកំបាំងរបស់ស្ត្រីរងគ្រោះមិនមានការដាច់រលាត់ឬស្លាកស្នាមនៃការរើបម្រាស់ប្រឆាំងអ្វីទាំងអស់ដែលខុសពីធម្មតាប្រសិនបើស្ត្រីរងគ្រោះពិតជាត្រូវបានជន់ល្មើសប៉ះពាល់រាងកាយមែននោះច្បាស់ជាមិនសល់នៅស្លាកស្នាមខ្លះទោះជាមិនធំក៏ត្រូវតែដាច់រលាត់បន្តិចបន្តួចដូចនេះស្ត្រីចំណារងគ្រោះអាចស្ម័គ្រចិត្តដោយខ្លួនឯង លទ្ធផលនៃការធ្វើតេស្តDNAរបស់ទឹកកាមដែលបានប្រទះឃើញក្នុងរាងកាយសាកសពបានបង្ហាញថាមានចំនួនដូចនឹងDNAរបស់ជនរងគ្រោះជាច្រើនដែលនេះសបញ្ជាក់ថាជនដែលគ្រប់គ្រងរាងកាយរបស់ស្ត្រីរងគ្រោះមុនស្លាប់គឺជាសាច់ញាតិរបស់ស្ត្រីរងគ្រោះហើយជនល្មើសគឺជាមនុស្សម្នាម្នាក់ក្នុងចំណោមសាច់ញាតិខ្សែស្រឡាយដែលជិតបំផុតរបស់ជនរងគ្រោះផ្ទាល់ ប៉ូលីសបានធ្វើការស្រាវជ្រាវទៅលើឯកសារជនដែលត្រូវបានប្តឹងថាបាត់ខ្លួនតែมันមានជនម្នាក់ដែលមានភិនភាកដូចទៅនឹងជនរងគ្រោះនោះទេក្នុងពេលដែលប៉ូលីសកំពុងតែមមាញឹកស្វែងរកអត្តសញ្ញាណរបស់ជនរងគ្រោះស្រាប់តែមានបុរសម្នាក់ជាអ្នកបើកតាក់ស៊ីបានប្រទះឃើញនៅបំណែកសាកសពផ្នែកក្បាលនិងម្រាមដៃរបស់ជនរងគ្រោះដែលបានបាត់ ទីតាំងដែលប្រទះឃើញគឺស្ថិតនៅក្រោមស្ពានចម្ងាយ 300 ម៉ែត្រពីទីតាំងប្រទះឃើញសពដំបូងក្រោយទទួលបានបំណែកផ្នែកសំខាន់របស់សពរួចមកប៉ូលីសបានធ្វើការគូសគំនូរមុខមាត់របស់ជនរងគ្រោះឡើងមកដើម្បីធ្វើការបិទផ្សព្វផ្សាយតាមទីសាធារណៈសង្ឃឹមថានឹងឆាប់មានមនុស្សស្គាល់ពីអត្តសញ្ញាណរបស់ជនរងគ្រោះថ្ងៃទី 23 ខែឧសភាមានបុរសវ័យប្រមាណ50ឆ្នាំម្នាក់បានធ្វើដំណើរទៅកាន់ប៉ូលីស ដើម្បីផ្ដល់ដំណឹងដល់ប៉ូលីសគាត់បានប្រាប់ប៉ូលីសថាស្ត្រីរងគ្រោះមានឈ្មោះឆាន់ឈួយរីឯរូបគាត់មានឈ្មោះថាចាងតើគាត់និងឆាន់ឈួយមានទំនាក់ទំនងជាគូស្នេហ៍នឹងគ្នាអស់រយៈពេល3ឆ្នាំមកហើយចាងតើបានបន្តថាពីដើមដំបូងមកគាត់មានមុខរបរជាអ្នករើសអេតចាយដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតប្រចាំថ្ងៃ3ឆ្នាំមុនគាត់បានស្គាល់ជនរងគ្រោះ
bê cho tơ bờ mô ếch chai. Chôn rung cốt bàn bạp gọt tha, niếng bàn lên lè chỉ mùi xa mấy chỉ dù chân nà mọc hai. Nâng mình dọc bà đấy đòi rô nơ tài mà nè áng tăng bì bê nụ mộc. Rì ai chàng tớ có chì mình nụ ái cao, tự quát bàn ịt dây sko hoa chật khá nê rò hốt, chiên đọc gà xa nà xông thơ dì cú xa nai nâng chôn rung cổ. Chân chúi cơ mình bàn bạc đi xa xa nà rò bò chàng tớ. Rút cậu bàn thư ca xoắn giá, nâng nạt kênh thá, riêng rô ạt tích, gà nà chân chúi tùm nế, ai ao chàng tớ, lang tờ rô quạt bàn nốt, quát nâng đạ phang bà đồng bông dẹ, nơi cậu bài một bằng út chia sẻ nhà. Rồi dạ bếp bây chân nam mộc ní, vụ quạt thẳng pi nế, thư bài bà ní mình đài mình bánh hà vầy lời. Bần tay không giúp thằng ngày chị đọc bằng bây kẻ ủ sụp hía, chàng tớ mình bàn khơi phang đồng bông dẹ nơi một bằng út lời, hơi cậu bầm rong nâng đá hùa. Tại quát khơi tha, tè rộng bọt chôn rộng cổ bạc lường. Tớp vợ ở trang tớ mình cả người chẳng ngọt. Bị bố dùng tam ở tạ chả rộng bọt chân chùi. Đại quát sổ, chân chùi chi mình nốt sần xong sần chảy nà. Bà mệt mình toàn ngọt ngất xa lúc tế, cứ mình bạc lường lại. Tại ní mệt nơi mình toàn ngọt ngất khăn nơi lại. Rì ai lường bàn bạc mùn. Quát bằng cực ngọt chật tha, tạ chân chùi mình rừng ở vấy bàn chỉ khó thỏa mạ đà. Rõm chấm lại chất rộp bó trang tớ bán thuở ở quát làng từ cụ thuyết tế rộp bó chôn rộng cổ đâm ấy xả xùa. Tại cụ dàng ná có khuyên mình nụ chơi lời lời. Quát cậu bán rộn thuyết tại thuyết nút trợ bán chạy xa hoa bị khăn ông. Đói cái đây bà rõm trang tớ cậu bán tù rụt sắp tớ chôn rộng cổ bẩn thèm. Bên tay tù rụt sắp nơi tại khuyên mình nụ tụ tù. Rồi hộp đọc mấy tì cần lông phát tớ nơi tại khuyên ca chơi lời tọp. Nâng mà dàng tiết khai mình nụ khơi khuôn làng một tế rộp bó chôn rộng cổ phong lúc. Từ trang tớ có xâm rạch chạy trên bí tế nụ sân. Cái mục tiết, con có một bàn khơi chân rộng cổ thiệt lời. Đại sao ta xâm phân phía đồ viên con đang sạch trời rộng cổ. Cứ một bạc chùm hò, tự mình hiên xu nôm nẹ chất kháng vì bỏ rộng mên sạch trời rộng cổ lời. Rồi hốt đó con khơi chạy đầy bạc cả bỏ bố lý, tự mộc bạc bố lý tài mạ đòn. Bố lý bán cho tất cả nạ sai giật thán bí tế rộng bỏ chân rộng cổ, đại bắt đo áo ta mà rộ dạ trang tớ. Hai vị bật chia đôi trang tờ này dây mèn. Phương không tiên bỏ chôn rộng cổ nơi phứ tiên cần đá tháng ngày tròn. Rồi hai dạng ná có khuyên một nụ trời tọp. Khuyên một chút bái, bố lý bàn phương ca tùm lý thuyết cho tay mạ đòn. Không tiên mình mên một nụ rộn nơi nụ tì. Rì ác kế mẹ mình xó nơi đàn vì bỏ trái bỏ tọp khả nìa. Phần này cứ xó bị cháy, có bỏ mô bàn nơi tất cám rộ bông bộ rộng mạ nẹ. Nâng rộ bỏ chân chối nơi lời kế nụ đụ khả nìa. Hãy cầu cả vừa bị sao bố bố cống, là tập phát bằng hành tha, tập cam là lưu kế nâng là lưu xã sắp chi rộ bỏ một nốt tầm nè. Rì ai xã sắp rộ bỏ chân rung cổ, có trớ bạn bình trịa cho bà tha, bật chi sạch trái cho mùa chân chồi. Cầu tụ tụ bạn ạ tạ sinh nhắn chân rung cổ bật bật cọt rụi mộc, bố lý bạn chấp bật đàm cho sẵn rào chiếu từ lưu xã mà chạc cổ xa nâng sẵn thàn phép cổ xa rộ bỏ chân chồi. Cầu sắp bằng kết sẵn rào chiếu, bố lý tụ tụ bạn phổ rộng miễn thá. Chân chối, các miền sạch nhất cài bị côn bỏ tay mình nẹ bật nó, nút cứ Lý Anh Chía, đại miền ả dụ sai sắp bằng mùi chân nằm. Lý Anh Chía mình bán rô nơi chơi môi mà đài lời, kế rô nơi chơi môi bật bốn con bật tè chùa kia rô muối, chẳng ngay bê rôi mát bị bật tè rô bỏ chôn rộng cổ. Tam cậm mình chạy bị nẹ chất kháng bán bật bộ lý thà, mà đài côn chôn rộng cổ chân chối, miền tâm nẹ tâm non là ô nâng thân nền à. Riêng rô ả tất, Lý Anh Tớ tàn tài một lý mà đài khàn. Mình đai lưu mặt đai nâng cô nít chú nuôi bỏ cây kênh lời. Bọn tay chùm lại tròn kìa ní, chôn rộng cổ bàn bạc luôn chỉ tràn tháng ngày. Hãy đối với Lý Anh Chía chỉ côn, bài chia mình phải bà rõm, rửa chú rộ bỏ bạc mặt đai. Mình ta bắt nói Lý Anh Chía có mình bàn chân cho rộng mặt đai tiện. Bè bù lý bàm Lý Anh Chía tha mặt đai bỏ kế bàn xa lập thứ hai nốt, Lý Anh Chía lưu hái, có trò hô dùng nhàng khăn. Tụ bây chơi Lý Anh Chía bán xâm đáy tranh nợ phép tốc sóc xong ra nhàng nà gọt đòi. Tại trong bộ bộ lý, Lý Anh Chía cứ chi chân xong xay tí muối, nâng mên bị rốt bấm phót. Đòi bái lơ điên ế khăn ông tật cám, đài rô khơi nóng khuôn xạ xong chung nóng cổ. Ní cứ chi bó tang đỏ răng mua muối khăn ông rừng cả đầy. Bộ lý bán thuốc cả bộ đất dọc xa nam của giá đáy, nâng điên ế rô bó Lý Anh Chía nằm bây thuốc cả bộ cụp cốn, chi muối điên ế rô bó tật cám. Hồi vì bất chế đô chế ca cực rộp bộ lý, điên ế đang bí cứ trời khả nìa. Lý Anh Chía trở bàm bộ lý chạm cực lúc nông thằng ngày thì xa mùi khả ưu sắp hìa. Chấm buồn một phó tăng ở chỗ bàn luôn ní, chung là mơ có một bàm bộ trắng nâng to và vầy lời. Thay em tượng bàm rịp rộp nơi rương hai cực rộp giang đo bộ lý.
Tại rồi xong đây bọn lý anh chí bạn phở ở cục kia bạn trầm chấm hoa mọt đi dây mình chân cực mình dùl. Chôn rong cổ chân chối nâng ở bộ bọn lý anh chí bạn lên lạc kia tăng bị bệ đại lý anh chí miền ả dụng mùi chân nằm. Hai mặt đáy đại chỉ chôn rong cổ chỉ nẹ chân châm bây bại rụt kế tăng bị bệ nụ mốc tại mà nẹ anh. Mặt đáy phở cả bệnh đá mơ thai bệnh bại rụt kế bệnh đá. Bất tay lòng bạ tại chôn bộ chôn rong cổ con pro cứ chỉ tì bắn phần này mà ở đây để bỏ chôn rong cổ. Đặc biệt con pro mà đáy mình bàn dọc cổ xa thăm mây nụ tê. Cụp giáng kỳ tờ bàn bỏ cổ lào lì anh chia tại mình nè. Rì ai lì anh chia mơ khơi tổng vơ cụp giáng đầy mặt đáy bà đào lại khốn. Kê đăng tha đầm bay rụ kế mà đáy lẹ bong nằm to su cụp giáng. Tập lì anh chia à dốt nằm cất vì mặt đáy cụp rường. Lì anh chia cơ riêng chạm ảnh ụ trên lại phím. Cô bàn xoài rô càng hết vơ cài màu. Đảm bây bàn prạ chui xâm rốt bình tục mặt đài. Chôn rong cổ khinh con pro nơi khám mênh tại chê chui tục thủ rẻ mặt đài. Đào tự tu thư cá đài prà cầm lăng tràn. Tớm ăn đất con đòi lụt chung tay mặt nẻ ánh chê riêng rò dục. Rò hộp bình dục môi lì anh chế bà nhẹ cần đà giúp cô lưu mặt đài dùng. Rốt cơ chô tự luôn luôn mặt đài khăn hông bình tục. Sát trê mê mái trên châm con tại tàu tại bì nẹ chỉ tràn chá nằm. Chỉ mần phốt bì ca mơ nghĩ nâng cả thư báp bì xung cung khẳng cài. Tớm chân chối chăm bạch trở thành răng mõm nằm bầy cửu xa tội nì. Vậy thì bắt tay chân chối mưu biết khẳng cái cứ chia sật trời đổi răng mõm tại khăn ông chất cứ chia nề rị đổi tuần chơi gì. Mà giáng đời xa tại rô nơi chia sật trời mềm mái chỉ tràn chân nắm mình át chia phọt bì phiếp ai cao mà đông mà cả lời. Hai khăn ông để trời nụ gọp chuốn lì in chia bàn chô khốn từ luôn lô mặt đài. Đó là mặt đôi răng mõm ở mặt đài dịch tì bùm nẹ tiết nốt. Vừa ở chôn rong cổ đài cầm bông tầm mên ả rộng khám hình tì bấn chập đàm mên răng khâm. Rút cập lệch nở rõ rừng rài cổ rộng giáng bần đòi khuôn bà đầy đùa từ lờ côn bò. Chân chối đăng khuôn thà tổng vơ ní mình trầm trờ. Tái hàm chất mần áo chọn nơi cập bài lì in chi mần bàn. Tớm chân chối tàn tạp chư diếm nơi chất lì in chi bằng phót tàm đại ác vơ tờ bàn. Lý anh chí mình men mơ mình khơn vì phép mình bỏ cổ đầy rộng bà mặt đài lời. Bên tay đại sao là mặt đài côn kê tăng bí. Rùa nơi lũng bạ chỉ mùi kinh tròn cho nằm bằng hời. Tớp kế mình đã chết hà mọt bạ đi xài mặt đài. A cặp kê đi ra mình bỏ cổ đầy ní. Bạn mình tò đại sao là hốt đo chân chuối. À dụ xài sạp bốn cho nằm. Cho nằm bằng bộ rồi bạch sập. Lý anh chí à dụ đọc bằng bốn cho nằm. Hãy đăng bấy chú lông khô cầm nát ở dụ xa sắp 4 chân năm ở mặt đáy. Kế bán tinh mà hôp lên mặt đáy cho chất nâng sra cơ hồ mũi đọp. Dốc từ chụp liếng trên mùi nâng chân chùi. Hãy sra mũi đọp nụ cơ bán thư phụ ở cụm giáng khô chú cống mần ách bộ cỏi bàn. Cỏi ruông nằm nê trên mùi chân chùi ruồi. Lý anh chế tọ sọt chết lăng. Tại kế mần bán sẽ đáy cỏi lại. Bị bố kê dô tha bà mặt đáy trời ca kê từ hái. Nụ kế trời tài tọp sẵn đ bộ mặt đài lẹp bóng trong bộ kê tràn một hơi. Rồi hốt đó lý anh chị ở dụng một phê bộ môi chân nắm. Nơi tay mình toàn rịp cà. Bà tu bây trên miền mẹ ảnh đạc một số nòm trong này nòm côn bộ xa sấy ở chân chuối. Tay trợ bán chân chuối bạ đi xài rì ràng. Vô ôi lý anh chị dù dù tớ có trộm trong bộ kê rì ràng rồi bộ mặt đài lành bàn. Tu bây lý anh chị đang tha chị ông bơ đã xong công sọc cơ bơm. Tại kế kế vị thí ai xin là xong mặt đài bình chụp tông vớ đài khó xa là thoa nít đọt đài. Bên tay cờ khơi mất phẹn trong mình khá luôn đài miền ả dụ sật co kế bàn riêng ca miền cổ xa ở tầng 2 nút tớm lý anh chế bàn bạm mặt đài bị cầm nật ở bọc kế. Thà kế có chong riêng ca miền cổ xa. Tại chân chuối bàn bạc đi xét cầm nật chong bàn bạc bún rồi bỏ lý anh chế cổ bề. Trong cái lý anh chế trom lên bán kế cổ tu cầm hắn đã mặt đài chỉ lực thì mùi. Prom tiếng bàn bỏ xong đây đã mặt đài thá. Ba mình prom ao kê rịp ca tế. Kê nâng rơ chênh bị tế hạt bỏ chân chùi. Một hạt này tập lý anh chế. Bàn rịp ca bật bốn tí mũi không chân nằm bỏ một bộ rồi bạch sắp bằng bờ. Cái miếng cổ xa rồi bỏ khuôn rụi mộc. Lý anh chế có chấp đàm bật đào ca dục chật tục đã trong bộ bật bốn. Hai có lên sơ miếng ca sân đất rồi mốt chì mùi nâng mặt đài đuổi môn. Vừa ao chân chùi chấp đào miếng ả rõm thá mình sử dụng nông chật. Hai có chơi tài rộng rương ni nú ai bắt đầy bật bồn lý anh chế nâng mần sọc. Rồi hốt đó chơi liệt bê côn bỏ xa xây trở lọc tài lên bắt đầy mặt đài. Chân chuối cậu bàn lụt lãng kre rộng bỏ lý anh chế. Hai kỳ riêng nú côn bỏ xa xây tài mộc với môn cầm nọt. Rồi cậu bàn khơi nơi thùng vơ đó thao tiếp rộng bỏ bộ kê tàng bì. Tớm xông lý anh chế lên lè.
Liên chia kết tha chia cầm hoa bỏ chân chuối để thử ao kỳ lên lạc nè. Tại của mình ban khăn đòi xa tại nạc khớn đò rường còn lõng đại mặt đáy lạc bong dòng rạp kỳ. Chúng ta mà bọn rồi bạn sẽ bỏ bầy Liên chia có rịp cả bỏ bọn tỷ pì. Tại bỏ bọn tỷ pì này có trở bàn chân chuối thử rường đột đại đại. Trong cầm hăng mặt bán có lên lạc chơi mùi năng Liên chia tiền. Liên chia có trở bỏ bọn lên chỉ lược tỷ pì ruột. Có bàn dòng rạch chất rơ trên bị tiền hạt bằng mặt đài. Rì à chân chối cả đằng đội kinh thà lượng ni tu pra một số bài với có lý in chế mình prom nợ bình tỏ đài. Từ chân chối mình bàn rìa rèng. Đói xong tại mà giáng cứ riêng rò trong sạp bạc đá. Lý in chế trở trở lọc một chút bạc đài bên mặt đòn. Lý in chế tam bất mê bầm nón trong bạc đài xâm phòn ập hiệp đọc mà ngủ ngật đi nà. Tại kế nơi miên trật rìa rết mình hiện cắt ở đạch. ឆ្នាំ1939លីអ៊ីងជាបានរៀបការប្រពន្ធទី3នឹងរស់នៅក្នុងផ្ទះជួមួយដែលនៅមិនឆ្ងាយពីផ្ទះរបស់ឈិនឈួយចម្ងាយ៣០០ម៉ែត្រហើយលើកនេះជីវិតគ្រួសាររបស់លីអ៊ីងជាចាប់ផ្ដើមមានសម្លេងសោកសប្បាយក្រោយគ្មានវត្តមានរបស់ឈិនឈួយរស់នៅជាមួយរយៈពេល២៦ឆ្នាំកន្លងផុតទៅលីអ៊ីងជានិងឈិនឈួយនៅតែរក្សាសម្ព័ន្ធភាពដ៏អាក្បាំងនេះ បាត់តែគ្មានអ្នកដឹងរឿងរបស់ពួកគេក៏ពិតមែនតែលីអ៊ីងជាមានអារម្មណ៍ថាខុសចំពោះប្រពន្ធជាខ្លាំងយប់ថ្ងៃទី15ខែឧសភាឆ្នាំ2016លីអ៊ីងជាបានប្រាក់ខែយកមកឲ្យប្រពន្ធដោយសពដងតែលើកនេះប្រពន្ធរាប់ចុះរាប់ឡើងក៏ឃើញថាបាត់ប្រាក់ប្រមាណសន្លឹករួចក៏សួរដេញដោលប្តីថាប្រាក់បាត់ទៅណាលីអ៊ីងជាបានត្រឹមរដិរដប់ឆ្លើយមិនច្បាស់តាមពិតប្រាក់នោះគឺលីអ៊ីងជាយកទៅឲ្យម្ដាយសម្រាប់ថ្លៃជីវភ
bắc luôn nằm đáy từ lý anh chía bài chía mình miền phịp khá hán bạp bạp bốn tạm tròng vừa ai bạp bốn miền cả khăn xâm bà rút cậu bằng co chía chùm lút bị xâm đáy làng một lý anh chía mình chong bạp chôm chì mùi nâng bạp bốn từ chi cóng chanh bịp đè chạy đón kê còn nạc hơn thà bị thương ngay muốn chân chối bàn bạp đàm ở kế thờ rộng từ lý anh chía cậu bàn chi cóng trò lọp thờ rộng bạp đáy nửa bạp đè rút cậu bằng to ruộng nằm nệ nặng khía đồ xóm đòn bằng to bình nô rút mốc chân chối cậu bàn nị dây rương prạ chơi môi nặng lý anh chia rì ai lý anh chia đại tơp tài miên bà nhà hà cổ bôn mốc chơi môi nặng bà bốn đôi xa tài rương prạ xa rạp phóng lý anh chia cậu bàn bà đi xa chơi môi mặt đáy đòi mần rồn rìa xa rạp tài chân chối bàn bò xóm đầy đại lý anh chia vinh thá ba mần ai prạ tế trâu tài len lét chơi môi bà bốn bà chạp bòn cái lưu sầm đây đã cầm riêng đã bầm đai rồi vừa ở lì anh chế miền ả rầm muối nặc hình thá person bà mặt đai nơi rúa nụ chỉ vật bỏ kế nơi tại bàn to về tận nề hai đầm bảy bình chậm tục về tận nề đi chân chuối trời tại rồi lệ bạt lì anh chế chăm đo chân chuối để lụ bạt kế còn lược đai chẳng pí từ chợ bạt co chân chuối vừa ở chân chuối nhẹ rồi có rơi bầm ra đợi đai đã bao chân rồng cua co còn nhau chậm này trúng nâng phần này khốn rồi bỏ lý anh chìa rồi hốt khơi mặt đai lên cầm ra tớm lý anh chìa đăng khốn rùm tiền phát phê chìa khăn lý anh chìa bàn trọ sọ mặt đai chỗ tự khăn ông bài gọt chào bên tại đây xa chân rong cua mệt thống tớm lý anh chìa bàn dọc cầm bất thương một hốp một bóng bài xa sọp rụi bàn tó dọc tự bỏ cho tình lê xeo xuôi cài mốt tớm trọ lọc một tèo cạn hết liêng xong át làng vinh bạn ta đã xa tay lý anh chia xa lăn xa lao phóng từ bệ đã kê chạy tranh bị bệnh tạc ảnh hát phát bật ẩm bụng lường bật ngay tiết đọc bằng môi kẻ ưu sắp phía lý anh chia lưu kê này dây thà mẹ mình nốt bàm bật tạc ảnh xa sắp sắp trái ọt các bác nông tuần lệ kỳ rìa nốt kê bàn tiê đăng môn tới hai thà chia nổ nà tại kê mình hiên tới chùm năm xa sắp lời rồi hốt đo bù lý mô rộp kê đọc tạc từ kê đăng thá kê mình ai lẹ băng bật đo thiệt lời lý anh chia ban bà bà lý thà kế bật chìa sọc sẽ đáy nở rương đại cạt láng cục giang chỉ trong cơ lý anh chia tự ban tù la ca xâm rạch đã tốt vào hai chí vứt bị bắt xâm lập một nụ đòi chết thật ná ban xâm rạch xong chui cho xin nhàng subscribe và đồ chia xin nhàng cảnh đắng nằm bài tụ bàm bò nằm miếng nằm bị thấu thamay xong ọc con xong nhằm đẹp lìa.